Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu Ministériu Saúde prepara ona lista kuantifikasaun tinan 2026 nian, hamutuk item 400 resin. Diresaun Nasionál Farmásia no Produtu Medikamentu ka DNFM daudaun ne'e prepara ona lista kuantifikasaun ba kompra medikamentu tinan 2026 nian, tuir pedidu husi Hospital Nasionál no mós Sentru Saúde sira iha territóriu nasionál no pedidu balu husi espesialista sira. Tuir Diretór DNFM, Delfim da Costa Ferreira, lista kuantifikasaun ne'ebé daudaun ne'e iha prosesu finalizasaun hamutuk item 400 resin, nune'e iha tempu besik sei submete lista kuantifikasaun ne'e ba Ministra Saúde atu aprova, nune'e Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku bele halo prosesu aprovizionamentu hodi sosa medikamentu sira tuir pedidu ne'ebé iha ona. Iha Diresaun Nasionál Farmásia Medikamentus prepara lista kuantifikasaun kompras ai-moruk, konsuméveis sira ba iha nesesidade tinan ida nian. Lista kuantifikasaun oras ne'e iha prosesu finalizasaun. Katak presiza buat balu ami atu konfirma teknikamente entre ospitál, fasilidade saúde, INFM ho DNFM rasik. Iha 406 item ne'ebé mak ita prepara hela. Maibé ida-ne'e ba ida ne'ebé mak iha master list. Konsumu. Iha mós adisionál balu ne'ebé mak mai husi médiku espesialista sira ita konsidera hanesan non-esensiál. Aleinde ne'e, Diretór DNFM, tinan ne'e tuir lista esensiál iha redusaun hamutuk 460, tanba iha deskontinuasaun ai-moruk no balu iha fábrika la iha ona produsaun. Ita iha redusaun tuir lista ai-moruk esensiál ne'e, ita iha totál 460, 460, tuir lista ai-moruk esensiál ne'e. Ne'ebé mak ita iha. Maibé seidauk inklui lista sira ne'ebé mak ha'u dehan kontinuasaun tratamentu pasiente sira husi rai-liur, médiku espesialista pasa ne'e, ita presiza atu ajusta ba iha kompras tinan. Iha item neen ne'ebé mak foun ita introdús, i maioria pasiente sira-ne'e, uza, por ezemplu, husi sira moras fuan, ka sira ne'ebé mak kankru, sira-nia ai-moruk ne'e ita hahú konsidera iha kompras 2026. Redusaun, iha primeiru, redusaun ne'e iha lista ai-moruk esensiál ne'e, tanba iha deskontinuasaun ai-moruk ne'e, ita haree ba iha gia tratamentu mundiál, tuir Organizasaun Mundiál Saúde, iha ai-moruk balu ita deskontinua. Ita troka ho ai-moruk balu. Ai-moruk balu ita labele kontinua tanba iha razaun balu ne'ebé mak ita presiza atu ajusta. Por ezemplu, protokolu tratamentu ba moras fuan nian, antes ne'e ita ho captopril, agora iha ita-nia lista ita la kompras, ita elimina ona, ita ho enalapril. Ne'e ezemplu de'it. Maibé ita iha tan item seluk ne'ebé mak ita haree atu ajusta. Sin. Iha balu ita labele hetan tanba iha merkadu la iha. Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ne'ebé Ministériu Saúde aloka ba INFM hamutuk millaun 14, husi orsamentu ne'e INFM aloka millaun 1.5 ba kategoria transferénsia públika, 650.000 selu taxa no millaun 11.8 ba kompra medikamentu. Ekipa kobertura, GMN.